Ynne ka Musiang ka 16 tarik ki khon ka Raij Tuber da pyndep ki ya ki sarin yong ka lehniam Behdieñkhlam 2023, kawa da sdang nadooh ka 14 tarik uni u bnai. Ha ka 14 tarik ka sngi Pynsiñ ki phang wah da wan chaad ki deiwa ku ki chaphang neiñ, katwa ha ka 15 tarik ka sngi Mulong ki phang neiñ da hiar ki chaphang wah, iwa man i yachem lang wa i yaburom markylliang chirup i chaad, hei kieh ka bom, ka bhuri wa ki bikur, heiwa da em i ngooh blai. Ynne ka Musiang wa dang step u Langdoh wa ki wasan ka Raij da pyndep ki ka kñia Syiem Ryngkaw, katwa ki khon ka Raij hajar jer ki chnong wa ki seiñ Raij pyndep ki yei choh tyndai, iwa ye leh u ong i chaad yung. Chooh chooh ynne ka sngi ki phang wah wa ki phang neiñ da wanrah ki ya ki bhang blai wow pynpoi ha biar blai, deiwa yachaad ki chynrang wa kynthai. Mynstep ka sngi pyndep ya ka niam pyndep ya ka sngi Muchai. Wanrah i rong rup yong ki khon ka Raij Tuber ki u phær u phær. Tæ ai Kynrad, wan ki da ka rong da ka rup. Khlem. Hep. Nyngkong eh, por chwa u poi cha ka bynta wow yoh khana ha jingtoh wa ka lehniam Behdieñkhlam yong ka Raij Tuber yong i. Pynpaw ka jingsngew cha u Blai Kynrad, khamtam ha kani ka snem, lyngba ka jingyaluti u stad u Kynrad, yooluti wa kani ka Behdieñkhlam i yoh ya ka pyrthai ka mynder kawa miat kawa bha. Katkam ka jingangnud, katkam wa da pyndep ki lyngdoh wa ki wasan ya ka niam ka rukom. Tæ ha jingtoh wa ka jingsdang yong ka lehniam Behdieñkhlam yong i hapoh yong ka Raij Tuber. Wa hadien wa da dep ki khon ki paid yong ka jaitbru Tuber waroh u thung u tep yow kba u kho sa ki hali hator, ki lyngkha, ki risa ki yong ki, da ki waheh ki warim da pynman i ya ka jinglehniam Behdieñkhlam. Ha jingtoh wa kani ka jinglehniam Behdieñkhlam yong ka Raij Tuber hi waroh kawi, em ngi man ki toh so sngi le yaw. Ka Behdieñkhlam kawa nyngkong sdang ha ka sngi Pynshing, ka jinglehniam kawa nyngkong toh ha ka sngi Pynshing. Wa ha kani ka sngi Pynshing, ha ka jingsdang yong ka jinglehniam Behdieñkhlam yong i, wa i hapoh yong ka Raij Tuber em i ar bynta, em kita ki phang wah wa ki phang neiñ. Ha ka sngi wa sdang yong ka Behdieñkhlam, ha ka sngi Pynshing, kini ki phang wah da ku ki cha phang neiñ. Katwa ha ka sngi wa bud wan, ha ka sngi Mulong, ki phang neiñ wan da hiar ki cha wah. Wa kani ka niam, ju ong ki hei ktien yong ki waheh ki warim yong ka jaitbru Tuber yong i, ko ong ki, ka ku neiñ ka hiar wah. Man ko kam ka dak ka chin wa hapyrdi kini ki ar tylli ki phang neiñ wa ki phang wah, yoh ki u ya chem lang. Kam ka dak ka chin u yoh ya burom mar kylliang. Bad hijooh i por ha kani ki jingyaku neiñ hiar wah, manda ya chem kini ki ar tylli ki phang wah wa ki phang neiñ, daw em leh chirup wa i chad wa i kmen, wa ki bom ki bhuri, wa ki jingyakmen ki chad. Bad hijooh i por manda ya chem lang i ha ki jooh i thaw, daw yoh i leh ki jingyanguh yadem, lyngba i pyrnah i pyrjin, wa da pynkhreh, wa da tayar, kiwa da pynkhreh tayar da ki kchu ki siang, kiwa da chet ki hadien wa da khaiñ ki le yaw le miet, neibynta u pyndep ya i nguh i dem, i kyrpad i kyrpon yow Tre Kirot Kynrad u nongbuh nongthaw, yow yooluti wa lyngba kini ki nguh ki dem wa ka Behdieñkhlam ko dang sah, yow man ko ko lai bait lai ti, yow pynlait Kynrad na kata ka jingeh ka jingwit ki jingthut, na kita ki chitom ki saja, khnang wa ka Behdieñkhlam ko dang sah sa ar sngi yow man ki ko lai bait lai ti. Ha ka sngi kawa bud wan, ha ka sngi wa le, toh ka sngi Musiang. Ha ka sngi Musiang wa u man ne ka sngi, u lyngdoh wa ki wasan raij, dang step da pyndep ki ya ka kniar Syiem Ryngkaw, u pynman i ha Duwan Ryngkaw. Tæ katwa kamtæ, katwa u lyngdoh wa ki wasan raij dang pyndep ki ya ka kniar ka khriam, ki khon yong ka chnong ka thaw, yong ka seiñ raij chnong kiwa phær phær, da pyndep ki hajar la ki chnong ki thaw yong ki ya kata ka niam choh thyndai. Kini ki niam choh thyndai, toh wa ki khon ki paid yong ki chnong ki thaw kiwa phær phær, hap ki u li psiah ha man la kiwi pa kiwi ki thlu yung ki thlu sem. Ha kini ki jingpsiah ki jingchad ki yong ki ha ki thlu yung ki thlu sem, yow e ki ya ka nguh ka dem ya u Kynrad u nongbuh u nongthaw, ya u ryngkaw ki wasa, ki tawiar ki takan, ki blai yung ki blai sem, ki blai chnong ki blai thaw, ki blai raij ki blai muluk, yow yada yow yaker ki, khamtam kitu ki wasan kiwa chimbynta ha jingtoh wa ka nguh ka dem wa ong i choh thyndai lane ka sympat thyndai. Yow beh u sat ki ya ka kjut ka chitom ka saja, ka khlam ka dait, ka ya atnud ka bichni kawa em napoh yong ka yung ka sem, napoh yong u chrot u tnum. Yow ha ka lehniam Behdieñkhlam ha ka sngi kawa khatduh ka jinglehniam yong u lyngdoh wa ha ka step Muchai wa ong i ka kniar khlam. Khnang waroh kitu kiwa da dep nguh dem ki wasan hajar la ki chnong ki thaw, wa ki lyngdoh ki ri blai, ki wasan raij, yow pyndep ki ya ka kniar ka khriam, yow mih katu ki kjut ki chitom ki saja napoh ki chrot ki tnum ki yung ki sem, yow yoh di nang di sait. Tæ katæ toh ha ka sngi Musiang, bad hijooh i por ha ka sngi Musiang leh, na ka liang yong ka Raij Tuber i kamwa ong ne em i ar tylli ki bynta, ka phang wah wa ka phang neiñ. Hanne ka sngi ki phang wah wa ki phang neiñ, da em ki deiñ bahang blai kiwa da pynkhreh ki jar jar, kiwa da jied pynsai ki hajar la ki phang ki yong ki. Wa hanne ka sngi toh hap ki u lai li rah li rong ya kini ki bahang blai kiwa em na ki khloo kiwa da dep pynkhreh kyrpang ki, u pynpoi ki hapoh yong kani ka biar blai ki yong i. Wa ha jingtoh wa kini ki bahang blai kiwa pynpoi heini, wa ha ka sngi wa khatduh yong ka lehniam Behdieñkhlam ki yong i, wa hapyrdi ki phang wah ki phang neiñ daw yoh ki yaboh wa yatan ya kini ki bahang blai. Wa ka jingyaboh yatan ya kini ki bahang blai, man ko kawi na ka bynta ka wow sakhi wa i kam ki khon yong ka jaitbru Tuber kiwa em hapyrdi ki phang wah wa ki phang neiñ hapoh yong ki snem ki bnai. Kam ki bru boon sien jooh em ki kitæ ki jingyamai, ki yatim, ki ya anot, ki yabsni, ki yakdaw kti, ki yada kjat, ki yaboh naya boh dong ha wah ha neiñ. Hynrei tip iwa lyngba kini ki jingyatan kini ki phang blai hadien wa da dep yatan ki, lada kinu kinu wa jop na ka liang yong kini, lada jia u jop da ka phang neiñ, lada jia u jop da ka phang wah. Hynrei hadien wa da jop, khlem da em kitæ ki ya ki waroh, dang yoh ki jingyachat lang. Kini ki jingyachat lang yong ki hadien wa da jop da kinu kinu ki phang, pynyoo ko ya ka sakhi wa waroh kini kiwa yalait yatam, kiwa yaboh yakhwe, kiwa ya anot yabsni, kiwa yamai yatim hapoh yong ki snem ki bnai. Mut ha kani ka lehniam Behdieñkhlam da pyndooh pyndam, pynyoo ko wa ka sakhi sabut wa ki khon yong ka Raij Tuber em ki ki jingyatylli da ka jooh ka soor. Khlem da ksoh lada em iwa lait iwa tam, ha katu ka sngi toh u yamap ki markylliang ya ki ya ki ya waroh. Tæ katwa kamtæ kitæ toh ki bynta. Hynrei hadien wa da dep ya kini ki yatan phang ha kani ka lehniam Behdieñkhlam yong i, poi sa ki bynta kiwa ki khon yong ki Seiñ Raij chnong kiwa phær phær sawdong kiwa em na East bad na West Jaiñtia, na pyrdi kini kiwa kamwa man ha kani ka snem yong ni Behdieñkhlam da dep yoh ya ki report, em hadooh 63 tylli ki rong, hadooh 63 tylli ki dong kiwa chna rong, kiwa wanrah mynstep ka sngi chapoh yong kani ka Syiem Blai Aitnar, kani ka Biar Blai yong i. Tæ katwa kamtæ hadien wa da dep ka niam tan phang, yow yoh wen u noh ya kini ki rong ki rup. Hadien wa da dep ki noh ya kini ki rong ki rup, tæ ka niam ko khatdooh em sa itæ ko ong i ki jingyaslait niam. Ha kini ki jingyaslait niam leh, wa kini ki phang wah wa ki phang neiñ ki jooh hi, hap ki u jied u pynkhreh jar jar uwi u rangbah lane u ong i u rangkynsai, wa da jied kyrpang ki, neibynta u yoh u pynyoo hakhmat yong ki paidbah, ka jingyatoh wa kani ka jingyaslait niam. Ha kani ka jingyaslait niam, dang em kam u jingyaslait kiwa ong i le sien le wat. Tæ ha kani ka jingyaslait le sien le wat, kinu kinu kiwa jop ar sien chaneiñ, ki yoh lada toh ka phang neiñ jop ar sien, toh ka jingjop yong ka jingyaslait niam ha uni u snem lai ka cha phang neiñ. Lada ar sien u jop na ka phang wah, ka jingjop ha kani ka jingyaslait niam lai ka cha phang wah. Tæ katwa kamtæ, kani ka jingyaslait niam leh man ko kawi na ka bynta lane ka niam ka rukom kawa ki jooh hikai kiwa heh kiwa rim, kiwa i heini da em ba iwa ki phang wah phang neiñ, kinu kinu ki bynta wa leh, da leh wa ki phang wah ki phang neiñ. Tæ ha kani ka jingyaslait niam leh, pynyoo kinu kinu kiwa jop na ka jingyaslait niam, toh kani leh man ko kawi na ka dak kawa ym em ki ya ki ya, hadien wa dep ki man ko sakhi lang ko wa toh ki emlang ki da ka jooh ka soor, khlem da ya woh da woh dong ya kinu kinu ki lait ki let ki tam ki duna. Katæ toh ka niam khatdooh ha jingyatoh wa kani ka lehniam Behdieñkhlam kiwa da jooh ki heh ki rim.